Chronicles pahnina bung 9. Seba lalnu'n Solomon a sir. Chun Seba lalnu chun Solomon chanchin chu a lo hrietin, indona khir tak takhai le Solomon chu fie dingin rawi nasa tak le rimtuihai le rangkachak tam tak le lunghluhai phurin sawnghawngsei le chun Jerusalema chun a hung a. Chun Solomon kuom a hung tlung chun a lungrila umhai po po thua chun ama chu an biekpui ta a. Chun Solomon chun zawnahai po po chu a dawn a, Solomonin a hriet naw thil a dawn thei naw iengkhawm a um naw a. Chun Seba lalnu chun Solomon varzie le in a bawl zo ta le, a siehlaw inṭhunghai le a rawngbawltuhai ngirzie dam le an incheinahai le a no chawituhai le an incheinahai le a kailawn Lalpa ina a hang fena chu a hmu chun, amaa chun lungril dang hrim a um ta naw a. Chun lal kuoma chun, I varzie le i thilthawhai keia rama ka lo hriet thuthanghai hi an dik ngei a ni hi. Ngai ta, kei ngei ka hung a, ka mit ngeia ka hung hmu hma khan chu an thuhai ka lo ring naw a. Ngai ta, i varna nasatzie chen ve khawm hi hril ka lo ni naw hi ti, i hming inthangna ka lo hriet hi i kuom dai a nih. I mihai chu an vangnei a nih. I siehlaw i hmaa ngir zing zinga i varna thu ngai hlakhai chu an va vangnei de. Lalpa i Pathien chu inpakin um raw se. Ama chun Lalpa i Pathien ta dinga lal ni dinga lalṭhungphaa inṭhungtir che chu a lawm zawng tak a na. I Pathien chun Israelhai chu kumkhuoa tungding zing chu a nuom zawng a ni leiin, indik taka rorelna chu nei dingin an chunga lala a siem che a ni hi, a ta. Chun ama chun lal chu rangkachak talent 120 le rimtui tam tak le lunghluhai a pek a. Seba lalnu'n Solomon kuoma a pek ang hrim hrim rimtui a la um ngai nawh. Chun Hiram siehlawhai le Solomon siehlawhai, Ophira inthawka rangkachak hung phurtuhai khan algum thing le lunghlu an hung phur a. Chun lal chun algum thing chu Lalpa in kailawn ta ding le lal ina ding le hlasaktuhai ta dinga perkhuong le ṭingṭanghai dingin a siem a. Chuong ang hrim hrim chu Judai rama chun a hmain hmu a ni ngai naw a. Chun lal Solomon chun Seba lalnu kuoma chun a dit taphawt, a hni taphawt chu amain a hung chawi ang ni lo phawt kha chu a pek ve a. Chun a kir a, ama ram ngeia chun ama le a siehlawhai chu an fe nawk ta a. Solomon hausaknahai le a hming inthangna. Chun kum khat sunga Solomon kuoma rangkachak hung lut buk zat chu rangkachak talent 666 a nih. Chu chu dawrkaihai le sumdawnghaiin an hung lak lut tiem sa lovin a nih. Chun Arabia rama lalhai po po le ram sunga roreltuhai po po chun Solomon kuoma rangkachak le tangka an hung lak lut a. Chun Solomon chun rangkachak awmphaw a suta sutin 200 a siem a. Awmphaw pakhata chun rangkachak sut phek sekel 600 a lut a. Chun rangkachak a suta sutin phaw 300 a siem a. Phaw pakhata chun rangkachak sut phek sekel 300 a lut a. Chun lal chun chuonghai chu Lebanon ram hnuoi ina a sie a. Chu nawa khawm lal chun saiha lalṭhungpha a siem a, rangkachak inthiengin an lun khum a. Chun lalṭhungpha hangkaina chun kailawn paruk a nei a, a sir pha chu rangkachaka siem lalṭhungphaa zawm nghet a na. Chun ṭhungna hmun sir khing ve vea chun ban innghatnahai a um bawk a. Ban innghatnahai sir ve vea chun sakeibaknei lim pahni an ngir bawk a. Chun kailawn parukna chun sir pakhata sakeibaknei 12 an ngir a, a sir khing tienga khawm chun khawlai rama khawm hieng anga siem hi a la um ngai nawh. Chun lal Solomon dawnna nohai po po chu rangkachak an na, Lebanon ram hnuoi ina bur le belhai po po khawm chu rangkachak inthieng an nih. Solomon hun lai hin tangkaruo hin hlutna a nei rak naw a. Hiram siehlawhai le Tarsisa fe hlak lal chun lawnghai inkawppui a nei si a. Kum thum dan peia Tarsis lawnghai chu hungin rângkachak dâm, tangkaruo dâm, saiha dâm, zâwng dâm, ârawn dâm a hung phur hlak a. Chuongchun lal Solomon chun hnuoia lalhai po po chu varna le hausaknaa chun a khûm a nih. Chun hnuoia lalhai po po chun Pathienin a lungrila varna a sie chu ngai dingin Solomon kuoma chun an hung hnai hlak a. Chun mi tin chun a thilpêk, rângkachak bûr le bêlhai, tangkaruo bûr le bêlhai, silfên dâm, râlthuom dâm, rimtui dâm, sakawr dâm, sabengtung dâm, kum tina bituk angin an hung pêk seng hlak a. Chun Solomon chun sakawrhai le sakawr tawlailîrhai ta dingin 4000 le sakawr chungchuong mi 12,000 a nei a. Sakawr tawlailîr khawpuihaia le lal kuoma Jerusalema a siehai chu a nih. Chun lal po po vadungpuia inthawka Philistin mihai ram chenin Aigupta ramri chena umhai chunga chun ro a rêl a. Chun lal chun a tam êm lei chun Jerusalema chun tangkaruo chu lung ang el le sidar thing chu phaituola theichang thinghai ang elin a siem a. Chun Aiguptaa inthawk le ram tina inthawkin Solomona ta dingin sakawrhai chu an hung lâk a. Solomona thi thu. Chun Solomon thilthaw danghai a hmasa le a tâwpna chenin zâwlnei Nathan ziek chanchinbua le Silon mi Ahija hrillâwknaa le Nebat naupa Jeroboam chungthua zâwlnei Ido thil hmu lâwknahai chun ziek a ni naw am a nih? Chun Solomon chun Israel po po chunga chun kum 40 Jerusalema ro a rêl a. Chun Solomon chu a thlatuhai kuoma a ina, a pa David khuoa chun phûm a ni ta a. Chun a naupa Rehoboam chun ama ai chun ro a rêl ta a.